Alapam, ngwipyaw waw zingna kashaw, tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na gyit hkai magam dap kaw na, shapoi ya nga ai, KBC nsen mu na, online TV news lamang kaw na, hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw na, 2023 ning, October shata, praw 2 kaw na, praw 6 ya laman, lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lamuk Hkawng Naw kaw na, shalai ya na re. Shawng nnan, KBC Ginjaw rung shiga hpe na la lu na re. Kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw na, woi galaw ai hpungtau sharin hpawng shiga hpe Munraw kaw na shalai ya na re. KBC kabu gara hte sasana magam dap kaw nna woi awn let, Lungbyi Hkung ginra na hpungtau ni a sharin hpawng hpe, 2023 ning, Oktoba 4 kaw na 9 ya laman, KBC Ginjaw rung hta galaw nga ai re. Sharin hpawng hta sharin ya ai ginhpan ni hte sara sara num ni gaw, hpungtau langai a wenyi sak hkrung lam ngu ai ga baw hpe, Rev. Mading Hkaw Bawm, hpungtau hte Hkristan dinghku ngu ai ga baw hpe, sara num Latung Bawm Lung, hpungtau langai a gun hpai ra ai lit ngu ai ga baw hpe, hpungtau Lahtam Ze Tau, KBC a hpung woi awn hkrang hpe, Rev. Saw Lang Ying Hkaw sharin ya nna, jahpawt 9 na Bible study hpe sara num La-ung Hkaw Sawng ni sharin ya nga ai lam matut chye lu ga ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam hpe, ndai hpungtau ni a atsam shajat sharin hpawng rai nga ai. Ndai hpe e anhte lahkawng lang galaw sai. 2022 hta e kalang mi galaw ai. Ndai 2023 hta e kalang mi galaw ai. Ndai gaw KBC kasa magam dap kaw na woi awn ai. Ndai Lungbyi Hkung sasana masing hta e ndai magam gun ni a atsam shajat ai lam, galaw ya ai lam re. Rai jang gaw, ndai lang gaw hpungtau ni a atsam shajat sharin hpawng hpe lahkawng lang ngu na, galaw ai lam re. Matut nna, ginwang shiga ni hpe shalai ya na ga ai. Waimaw ginwang shiga, WBA hpung up, hpung sara ni a sharin hpawng shiga hpe Sumyat Awng kaw nna shalai ya na re. Waimaw ginwang hpung sara hte ngwipyaw simsa lam tam kawmti kaw nna woi awn galaw ai, Waimaw ginwang kata hpung up hpung sara sara num ni a sharin bawngban hpawng hpe, 2023 ning, Oktoba 3 ya hte 4 ya laman, Wuyan buga hta galaw lu sai lam chye lu ga ai. Zuphpawng galaw byin ai a yaw shada lam gaw, prat masa hta hkan nna mung masa galai kachyi lapran, anhte a makam hte nhtan shai wa ai lam ni law wa ai. KBC makam hpe grau shangang lu na matu, makam masham hpe kambau bungli hku nawn wa ai mabyin ni, magam gun kaji kaba lapran, pri nem ai magam bungli lit la hprai chye na hkat na lam yan ni hte, nawku hpung kata jaw ai lamat ni hte seng ai bawngban jahkrup na matu ahkyak wa ai masa ni a majaw, galaw byin ai re lam Waimaw ginwang hpung sara hpa-awn Rev. Mishi Tu Naw tsun dan ai kaw nna chye lu ga ai. Sharin bawngban hpawng hta Waimaw ginwang kata buga 43 na hpung magam gun ni yawng hpe saw shaga ai rai tim, buga 37 na hpung magam gun marai 163 tup shang lawm sharin hkam la lu sai re. Rev. Htaw She Tau Hkawng, Waimaw ginwang Chyum Jawng Up, Bible Study, Doctor Lahtaw Nang Dim Pri, KTCS kaw nna magam gun langai a myit jasat ngu ai lagjat ginlen ya nna, KBC labau hte sagu rem wa kaja ngu ai lam ni hpe, Rev. Labya Paw Naw Tawng, KBC amu madu u sa kaw nna sharin ya ai hte, sharin hpawng hpe kabu gara galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Mawdaw gau sharin lamang shiga hpe tang madun ya na re. Waimaw ginwang la kawmti kaw nna shaning shagu woi galaw ai Mawdaw gau hkang sharin ya ai lam hpe, 2023 ning Oktoba praw 2 ya kaw nna 12 ya laman sharin ya nga ai lam chye lu ga ai. Salang Kalung Munghkai Li kaw nna Mawdaw gau hkang ai aten, hkan nang hkan sa ra ai lawng lam ni hpe Waimaw ginwang rung hta sharin ya nna, tatut gau sharin ya ai lam hpe gaw, Hkakum buga mare Gawdin pa hta gau sharin ya nga ai lam chye lu ga ai. Ndai lang sharin ya ai hta, ginwang kata na asak 18 kaw nna 50 lapran myit lawm ai marai 25 tup sa du sharin hkam la nga ai rai nna, 5 ning laman sharin ya ai hta, awng dang ai magam bungli re lam, Waimaw ginwang la hpa-awn Sara Hpau Yu Tang Ze ning nga tsun ai. Ya anhte kawa la ni ndai zawn rai galaw wa ngu gaw, KBC kawa la hkam la ai, myit jasat manga kaw na nambat masum rai nga ai sut su ai kawa ngu ai hta e anhte masing bai gran wa shaloi gaw, ndai mawdaw mung chye kau ra ai, mawdaw chye kau jang gaw sut su ai de e lahkam du wa ai ngu nna, anhte gaw komiti ni hku rai na ndai zawn rai myit rawt yaw shada hte e galaw sa wa hku re. Ya anhte galaw wa gaw manga ning, manga lang, laning mi hta kalang galaw hku re, Covid ten hta gaw masha hpawng de n mai majaw n lu galaw mat ai hku re, ngu na tsun jahpra dan mayu hku re. Galaw ai lam gaw anhte awng dang ai hku re, marai hkun jan 30 dai ram sa shang lawm ai hku re, 18 ning lahta 50 ning lawu, num la, kawa la, kanu num ramma ni yawng mai sa shang lawm ai re ngu, san htai ai hku re. Du na shaning hta mung, mawdaw gau sharin shakung ya ai lam hpe matut galaw sa wa na rai nna, bungli nau n kyin ai Oktoba shata hta bai galaw sa wa na lam hpe mung matut na chye lu ga ai. Chihpui ginwang shiga, lahkawng lang na Chihpui rap num shawa sharin hpawng shiga hpe Mumraw kaw na shalai ya na re. Chihpui ginwang num magam dap kaw na woi awn let, lahkawng lang na Chihpui rap num shawa sharin hpawng hpe 2023 ning Oktoba 2 ya kaw na 6 ya laman, Chihpui buga kaw galaw la lu sai re. Sharin sara hte sharin ginhpan ni gaw, Tsaban hkun ngai kanu num ni a tsap shara ngu ai ga baw hpe Dr. Layang Seng Ja, chyeju ginlen ya ai kanu ngu ai ga baw hpe Rev. Hkang Ma Zawng Ze, makam masham hte kanu num ni a yaw shada masing ngu ai ga baw hpe Sara num Lahpai Nang Tawm, KBC num hpaw awn, social media hpe Rev. Maran Naw Di Awng, KBC muna kyihkai magam dap hpaw awn, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai kanu, Bible study hpe Rev. Langjawng Bawm Ding, ginwang ningtau ningbaw hte kunhting kaja ai kanu, special talk hpe Sara num Lagwi Ying Sawng kaw nna sharin ginlen ya wa sai re. Chihpui rap num sharin hpawng galaw sa wa ai a yaw shada lam hpe ma tsun dan ya rit. Chihpui rap kanu num lahkawng lang na, Chihpui ginwang, Chihpui rap kanu num ni a yaw shada zuphpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, anhte kanu ni makam masham lam hta grau nna rawt jat galu kaba wa na matu, nambat langai yaw shada ai. Nambat lahkawng gaw, anhte kanu num ni makam masham hta sha n re ai sha, lam shagu hta kung kyang wa na matu, lahkawng hpe yaw shada ai. Nambat masum gaw, grau nna shada kanawn mazum wa ai lam hta grau nna magyep kap ai hte grau nna rawt jat galu kaba wa na matu, yaw shada ai magam bungli re. Du na ra ai, ndai masum lang ngu na gaw, anhte Chihpui ginwang gaw, ndai buga langai ngai kaw gaw, matut na gaw sharawt na galaw ma wa na re. Rai na ma e, ndai anhte Chihpui gaw rap lahkawng nga ai, Changmaw rap ngu langai naw nga ai, ndai Changmaw hkung rap hte gaw, anhte ni du na ra ai htam hta e, hpa-awn rawt wa ai, du wa na hpa-awn gaw, ndai du na ra ai hpa-awn gaw Changmaw hkung rap hpe e, bai matut nna ma e, ndai hta grau nna ma e, galu kaba hkra, ndai hta grau nna masha law ai hte e, lu galaw na matu, yaw shada hte e, myit shadawng tsa da re. Chyeju kaba sai, ya san htai galaw ai gaw, sayama kaw na matut na jahkum sup tsun dan ya rit. Ndai jahkum sup mayu ai gaw, dai ni anhte ndai du na ra ai aten hta e, ndai buga shagu kaw na kanu num ni hte rau sha, ginwang a magam bungli, KBC a magam bungli hpe e, buga shagu kaw na kanu num ni hte rau sha ta gindun let e, ndai hta grau nna galu kaba hkra, chye chyang kunghpan wa ai kanu ni tai wa na, mungkan hpe daw jau ai, buga hpung hpe daw jau ai, ginwang hpe daw jau ai kanu num ni grau na ma e, pru wa hkra i sasana magam bungli hpe galaw sa mat na re ngu, yaw shadawng sa da ga ai. Ndai sa lung byin ai a marang e matut na, amu e ni hku na galaw sa wa mayu ai lam ni nga re yang ma naw tsun dan ya rit. Num shawa sharin hpawng hpe i grau nna ma e maden zinghka jat wa hkra sharin hpawng ni hpe grau nna galaw sa wa lu na matu, hpaji jaw n-gun jaw la na hpe mung ra sharawng nngai re. Du na ra aten hta mung, anhte ni buga na, buga kanu ni, hpung lawk hkana kanu num ni mung, ya n sa lu ai kanu num ni mung, sa lu hkra, dang di dang dep ai made hku na mi sa lu hkra, sa lawm lu hkra, grau na myi hpang hte e grau na shakut sa wa na lam hta mung, numshawng jaw nga ai KBC komiti hku na mung, anhte naw kaji nga ai buga hpunglawk ni hpe e grau na myit ta gandun na mi, woi awn zinlum sa wa na hpe ra sharawng nngai law. Kanu num ni atsawm sha sharin hkaja la lu na matu, kawa la ni kaw nna shatu kachyawng ya ai, ma woi ya ai hte, lam amyu myu hku na madi shadawng nga taw ai hpe mu mada ga ai. Chihpoi rap kaw nna, buga shayi sa du sharin hkam la ai 310 hte, hpunau hpung masha ni yawng 400 grup yin sa du sharin hkam la sai re. Lawu ga ginwang shiga, 14 lang na, music ningbaw ningla sharin hpawng shiga hpe, Nsen Seng Nan kaw na ginlam ya na re. 14 lang na, lawu ga ginwang music ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2023 ning, Oktoba 2 ya kaw na 7 ya laman, Laga Za Rung, Ka-ang Majoi Hkum Dingnu Gawknu hta galaw nga ai lam na lu ga ai. Sharin hpawng hta sharin ya ai ginhpan ni gaw, Hearing Harmony, Ear Training for Musician, Introduction to Music Teaching Inspired by Kodály Principle hpe Sara Ningru Sut Seng Du, Wunpawng Htawng Ga hpe Sara Hpau Te Nan Mai, How to Apply Theory Level 2 hpe Reverend Hkang Da Naw San ni sharin ginlen ya nna, Taunggyi rap marai lahkawng, Yangon rap marai manga, Pyin Oo Lwin rap marai jahku, Mandalay rap marai langai, Mogok rap marai mali, Katha rap marai lahkawng, yawng marai 23 tup sa du sharin hkam la ai hpe matut chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga shagu music hpe jaw jaw hte mahkawn hkawn lu na matu hte madun sumbyi ni hta mung, nawku hpawng hta jai lang lu na matu yaw shada let galaw ai lam re hpe, Laga Za music hpaw-awn Reverend K.D. Naw San kaw na chye lu ga ai. Laga Za rap, la gaw dinshinggyawng lamang shiga hpe, Maru Seng Myu Ring kaw na tsun dan ya na re. Lawu ga ginwang la magam dap kaw nna woi awn galaw ai, Laga Za rap la gaw dinshinggyawng lamang hpe, 2023 ning Oktoba praw 2 kaw nna, 9 ra laman, Pyin Oo Lwin muklung hta galaw la lu sai lam na lu ga ai. Shanglawm shingjawng sai rap ni gaw, Yangon rap, Pyin Oo Lwin rap, Mandalay rap hte Katha rap ni rai nna, Pyin Oo Lwin rap ni ninggam hpe lu la sai re. Gaw dinshinggyawng lamang a yaw shada ai lam hpe, Laga Za muna gyit hkai hpawn Reverend Lahpai Jau Hpa Hkun ning nga tsun ai. Gaw dinshinggyawng e gaw la magam dap kaw na woi awn ai shingjawng poi re, dai gaw anhte wora KBC la magam dap ni galaw na gaw dinshinggyawng lamang a matu, anhte ginwang kaw na masha lata ai ni, dai hku na, ndai ya Pyin Oo Lwin Mahte buga hpung kaw e yawng wa tsup rai na galaw ai lamang re ngu. Myitkyina ginwang shiga, nsen htawn jak chyum hpaji, sharin hpawng shiga hpe hti shalai ya na re. Myitkyina ginwang, bawngring hte shamai shatsai komiti kaw nna, woi awn galaw ai, nsen htawn jak chyum hpaji sharin hpawng hpe, 2023 ning, Oktoba 3 hte 4 ya laman, Njangdung buga hpung hta, angwi pyaw galaw la ngut sai lam, chye lu ga ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, nsen htawn jak hpe, atsawm jum, hkang zing let, nawku daw jau ai lam hta, nsen dingbai dingna n nga ai sha, myit ngwi myit simsa let, nawku daw jau lu na matu, yaw shada let, galaw ai re lam, chye lu ga ai. Sara Zau San Awng Lawt sharin ya nna, ginwang kata, jak hpaji, nsen htawn hpaji hpe, myit lawm ai, marai 76 tup shanglawm ai hte, kabu gara galaw la lu sai lam, shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.